asyudad. Sakbayan nakagdengag idiyada si mabat aranyag nga isuti sinursurot ko alawag. Tapno makita di pagnaak wen pudno anak mayan. Adua kita di makaparagsa kendag iti tumatayam. Niliw-liwad at bayat iti panagnak kinankanta anda. Gumilgilap nga balito pangestes man daytoy puso kandap daytoy nakengken nadalos kas may sakaneros agsapsapon na lang tu aruo ken sapulen natay nadalos nga ubo. Kasta't panagservi kini Apo Dios wen pudno anak mayan. Adua kita di makaparagsa kendag